Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, amen, in tribo ad altari Dei. Ad impenitifica, ad iudicite mea. Judica me Deus, et eceane casa meam, de gente non sancta, abomine, inico, et eroso, eruene. Quieto est Deus, potitudo mea, quare me depulisti, et quare tisis in cielo, tu refigit me inicus. Mite ductum tuum, et veritatem tuum, ipse me reduxerut, et aduxerut, in montem sanctum tuum, et in tabernacula tuum. Et in troibo ad altare Dei, ad impenitifica, ad iudicite mea. Confiteber tibi in citera Deus, Deus meus, quae justis es anima mea, quae conturbas me. Spera in Deo, quonim ad hoc impitibo iri, salutare votus me, Deus meus. Gloria Patri, Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In tribu ad altari Dei. Ad impenitifica, ad iudicite mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terra. Confitio Deo omnipotenti, viati Mariae, semper Virgini, viati Michaelia, Arcangelo, viati Ioani Baptiste. Sanctis Apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctis et nobis fratres. Qui epica vinimis cogitatione verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor, viati Mariam, semper Virgini, viati Michaelum, Arcangelo, viati Ioani Baptiste. Sanctus Apostolus Petro et Paolo, omnes sanctus et vos fratres. Orare pro mea Dominum Deum nostrum. Miseriatur tui omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perduca te ad vitam aeterna. Amen. Confitio Deo omnipotenti, beati Mariae semper Virgini, beati Michaelia Arcangelo, beati Ioani Baptiste, sanctis apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctis et tibi Pater, qui peccavi nimis cogitatione verbo ad opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelum Arcangelo, beatum Ioane Baptistam, sanctus apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctus et te, Pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Miseriatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Ido gentium absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tuo ad nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plus tua le David oriente. Ostende nobis Domine misericordiam tuum. Et salutare tuam da nobis. Domine exaudi orationem mea. Et clama meus a te veni. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Justi epulentur in exultent in conspectu Dei et delectentur in laetitia, exurgat Deus et dissipentur inimici eius et fugiant quio oderunt eum a facie eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Justi epulentur in exultent in conspectu Dei et delectentur in laetitia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus boni voluntatis. Laudamus Te, benedicimus Te, adoramus Te, glorificamus Te. Gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus rex celestis Deus Patrum omnipotens. Domine Filii unigenite Iesu Christi. Domine Deus Agnus Dei Filius Patris. Qui totis peccata mundi miserere nobis. Qui totis peccata mundi suscipe deprecationem nostrum, qui sedes ad dextrem Patris miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus Iesu Christe, cum sanctu Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobis. Et cum Spiritu tuo. Oremus. Exaudi Domine populum tuum cum sanctorum tuorum patrocinio supplicantem, ut et temporalis vitae nos tribuas pace gaudere, et eterni reperire subsidio. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus qui ad illustrandum ecclesiam tuam beatum canutum rege martiri palma et gloriosis miraculis decorare dignatus es, concedi propitius ude sicut ipse domini ce passionis imitatur fuit, ita nos per eius vestigia gradientes, ad gaudia sempiterna pervenire meriamus. Deus qui errata corrigis et dispersa congregas et congregata conservas, quesumus super populum Christianum tue unionis gratiam clementer infunde, ut divisione reiecte vero pastore ecclesiae tue se uniens, tibi digni valiat famulari. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.
Lexi Epistli Beati Pauli Apostli ad Hebreus. Patres rememoramini Christinos dies in quibus illuminati manium certament sustinuistis passionem, et in altero quidem opprobriis et tribulationibus spectaculum facti, in altero autem soci taliter conversationem de effecti, nam et victis compassi estis, et rapinam bonorum vestrorum cum gaudio suscepistis, coniuscentes vos abere meriorum et manentem substantiam. Nolite itaque amitere confidentiam vestram, quae manium abet remunerationem. Patientia enem vobis necessaria est, ut voluntatem Dei facientes reportetis repromissionem. Ad hoc enem modicum aliquantulum, qui venturus est veniet et non tardavit. Justus autem meus ex fide vivit. Deo gratias. Justorum anime in manu Dei sunt et non tangent illos tormentum malitiae. Visi sunt oculis incipientium mori, idi autem sunt in pace. Alleluia, alleluia. Mirabilis Deus noster in sanctis suis, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matteo. Gloria tibi, Domine. Nilo tempore sedente Iesu super montem Oliveti, adreserunt ad eum discipulis secreto dicentes. Tec nobis quando ec erunt, et quod signum adventus tui et consummationi seculi. Et respondens Iesus dixit eis, videte ne quis vos seducat, multi enum venient in nomine meo dicentes, ego sum Christus et multus seducent. Auditori enem estis praedia et opiniones praediorum, videte ne turbemini. Opotet enem ec fieri, sed nondum est finis. Consurget enem gens in gentem et regnum in regnum et erunt pestilentiae et fames et terremotus per loca. Ec autem omnia initia sunt dolorum, tunc tradent vos in tribulationem et occident vos, et eritis odio omnibus gentibus propter nomen meum. Et tum scandibit abuntur multi, et invicem tradent, et odio abebunt invicem. Et multi pseudoprofete surgent, et seducent multos. Et quonium abundabit iniquitas, refugiset caritas multorum, qui autem perseveraverit usque infidem, ic salvus erit. Laus divi Christi. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Anima nostra sicut passere erepta est de lacrio venantio, lacrius confitus est et nos liberati sumus.
omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum quoda. Habemus ad Domino. Gratias agamus Domino Deo nostru. Dignum et justum est. Vere dignum et justum est decum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancti Pater omnipotens aeterni Deus, per Christum Dominum nostrum, perque maiestatem tuum laudant angeli et dron dominationes tremunt potestates, cedi celerumque virtutes ac viatus seraphim socex ut actione concelebant. Cum quibus et nostras voces ut admiti ubias deprecamur, supplici confessione dicentes. Sancti, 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 Dominus Deus Abaoth, veni sunt cedi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
quei peccatori. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Precepti salutaribus moniti et divina institutione formatio demus dicere. Pater noster, qui es in celi, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie. Et dimitte nobis debita nostra. Sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Confiteor Domini potenti, beati Marius et Abachum.
Beati Michele Arcangelo, Beati Ioanni Battiste, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, Omini Sanctis et Dei Pater, qui becami in excogitatione vengo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo peco, Beata Maria, Semper Virgine, Beato Michele Arcangelo, Beati Ioanni Battista, Sanctus Apostolos Petrum et Paolo, Omnes Sanctus et Dei Pater, orale pro mea Dominum Deum nostrum. Miseriatur vestri mi potens meus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeterna. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestorum, trebat vobis omnipotens et misericos Dominus. Amen. Ecce agnus Dei, ecce qui dolit peccatum mundum. Domine non sum dignus, ut intra est utecto meo, sed tantum de verbo est in abitur anima mea. Domine non sum dignus, ut intra est utecto meo, sed tantum de verbo est in abitur anima mea. Domine non sum dignus, ut intra est utecto meo, sed tantum de verbo est in abitur anima mea.
Decorata mobis amicis meis, ne teriamini ab is, qui vos persecuntur. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sanctorum tuam Domini intercessione peccatus presta quesmus, utque temporali celebramus actione, perpetua salvatione capiamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Refecti participatione muneris sacri quesmus Domine Deus noster, ut cuius ex sequimur cultum intercedente beato canuto matere tuo, sensiamus effectum. Ec tua Domine sumpta sacra communio, sicut fidelium in te unionem presignat, sic in tua ecclesia unitatis quesumus operetur effectum. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitatis Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite miser. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia prexum facta sunt, et sin ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eum non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomine erat Ioannes, hic venit in testimonium ut testimonium per hibere et illumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium per hibere et illumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hic mundum. In mundo erat, et mundus prexum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit et sui eum non receperunt. Qualcod autem receperunt eum deniteis potestatem filius Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec ex saltati carnis, nec ex saltati viris, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitabit in nobis, et venimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patre, plenum gratiae veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus exsudes filii Evae, a te suspiramus gementes efflentes in ac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Ut in efficiam et promissionibus Christi. Oremus, Deus refugium nostrum et virtus populum ante clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, cum beata Iosef eius sponso, ac beatis apostolis tuis Petro et Paolo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, per libertate et exhortatione sancti matris ecclesiae, preces et fundimus misericors et beninius exaudi, per iundum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti Michael Arcangeli defendi nos in predio, contra nequitiam et insidias diaboli estu presidium. Imperet ini Deus supplicis deprecamur, tuque pingips militi celestis, satana maliosque spiritus malignos, quia perditionem animarum pergantur mundo, divina virtute in infernum detruye. Amen. Cor Jesus sacratissimo. Miserere nobis. Cor Jesus sacratissimo. Miserere nobis. Cor Jesus sacratissimo. Miserere nobis.